Maleifua mai Samoa i lenei taeao manuia. Malo le soifua, malo le lagi e mama. E aumaia se i o tatou tapuai atu i le Atua. Le Alii e, lou Atua, ou te vivii atu ia te oe i lou loto atoa. Ou te faaneenee atu i lou suafa e faavavau, auā e tele lava lou alofa ia te au. Na e laveai mai lou agaga ai Seoli, e maualalo lava. O le Alii e lelei o ia, e faavavau lava lona alofa. O le tatalo mo le Agaga Paia, e le mafai ona matou iloa le i ai o lau afio i le mea nei. O lau afio e i ai i so o se mea. E te afio i o matou loto. O le ala foi lea o le matou o mai ma le ava ma le migao e tatau ai. Se i o matou faafoi atu le viiga i lenei taeao, auā o lou alofa, o lou alofa e silisili lava lea. Ae paga lava lea e faia fua lenei tapuaiga pe a aunoa ma le mafutaina o i matou e lou agaga. Le ala lea o le matou ole atu i lau afio se i e afio mai, tautoaluaina lo matou vaivai, ma ia tele ai pea sou viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. Tusi filifilia o lenei taeao, maua mai le feagaiga tuai. Tusi o Hosea o le mataupu e 11. Faitauina mai le fuaiupu muamua e faagata i le toe fuaiupu. Hosea o le mataupu e 11, fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 12. Faafofoga, ou te faitauina. O Afioga Paia a lo tatou Atua. O ona pō na ou tamaitiiti ai Isaraelu, na ou alofa atu ai ia te ia, na ou valaauina foi lou atalii mai Aikupito. Na latou alalaga ia te i latou, a ua latou o ese ia te i latou. Na latou faitaulaga iā Paala, ma faamu mea manogi i tupua ua tā. Na ou aoaoina Eferaima ia savali, o loo tautaitai ia te i latou i o latou lima, a ua le iloa e i latou ona ou faamaloloina o i latou. Na ou tosina i latou i maea a le tagata, o maea alofa lava. Na ou i ai ia te i latou e pei o e sii ae le amo ai o latou aulamu. Ua tuuina atu foi mea e ai ia te i latou. E le toe foi o ia i le nuu o Aikupito, ae avea le Asuria ma ona tupu, auā ua le mafafai i latou ona toe foi atu. E tumau le pelu i ona aai, e faaumatia ai foi ona la, ma fano ai, auā o a latou lava filifiliga. Ua naunau lou nuu e liliu ese ia te au, latou te valaau i ai e o mai i le Silisili Ese, ae leai se tasi e vivii atu ia te ia. Eferaima e, ou te mafai faapefea ona tuu atu ia te oe? Isaraelu e, ou te tuuina atu oe faapefea? Ou te mafai faapefea ona tuuina atu o oe e pei o Atama? Ou te tuuina atu oe faapefea e pei o Sepelona, Sepoilima? Ua liua lou loto i totonu ia te au, atoa foi ma lou alofa mutimutivale ua tupu. Ou te lē faaoo lou ita tele, ou te lē toe faaumatia Eferaima, auā o au o le Atua, ae le se tagata. O le paia o lo o i totonu ia te oe, ou te le alu atu ma le ita, latou te le mulimuli atu i le Alii e tagi lava ia e pei o se leona. A tagi o ia, ona taalise mai ai lea o le fanau mai sisifo. Latou te taalise mai e pei o se manulele mai Aikupito, e pei o se lupe foi mai le nuu o Asuria. Ou te faanonofo foi ia te i latou i o latou fale, ua faapea mai ai le Alii. Ua siosio Eferaima ia te au i le pepelo. O le aiga foi o Isaraelu ua siosio ia te au i le oleole, a ua pule pea Iuta faatasi ma le Atua, ua faamaoni o ia faatasi ma le au paia. Ia faamanuia tele mai le Atua i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia. Ma ia tumau atu pea ia te ia lona lava viiga nei ma aso uma, e oo i le faavavau, e faavavau lava. Amene. O tatou talosaga, talo o le faafetai, talo o le faatoesega, momoli atu nisi o tatou manao i le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Silisili Ese, o le Atua lava oe o le lagi ma le lalolagi. O le Atua e ifo ma tapuai i ai nuu ma malo uma, e oo lava i meaola, meaola uma o lau foafoaga. E pei foi ona o matou faalogoina pesega a manufelelei, a o la le faisalamo, ia taalili le sami, ia patilima vaitafe, ia alalaga faatasi ai mauga ma le fiafia. O le agaga lea ua o matou lagona ai e vivii ma o matou faaneenee pea lou suafa paia. Aua o oe o le Atua alofa, o lou alofa lea ua alafai mai ai Samoa i lenei taeao fou. O le aso fou e faaopoopo i aso o lo matou ola. Faafetai i lau tausiga ma lau puipuiga ua saogalemu ai pea si o matou atunuu i faalavelave faalenatura. Faafetai i lou alofa i nai o matou tama ma tina matutua i so o se nofoaga i aiga ma nofoaga maota gasegase, o e ua pulapula alagoto le soifua matutua. Ae faafetai o lo o maua pea i latou le soifua laulelei ma le malosi mai lau afio. Faafetai foi i lenei auaunaga a le EFKS TV ua faaaogaina e ala atu ai se faamalosi, faamalosiau faaleagaga, a o se faamalosi ma se faamafanafanaga mo i latou o mafatia ma ua ufitia i faanoanoaga. Faafetai i taleni ma agavaa eseese ua faaaogaina ai ou tagata i so o se auaunaga i le Malo, Ekalesia, nuu ma aiga. Faafetai mo i latou ua ofoina le soifua e galulue ai mo le soifua manuia o tagata lautele. Faafetai i lou Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili, o le agaga e faamalosi mai i taimi e osofaia ai i matou e le fili ma ana mailei. Ae sili lava i mea uma le agaga faafetai le Tama, ona o lou alofa na e afio mai ai i le lalolagi, ua e militino faatasi ma le tagata, o lou tino na faamomomoina, na oo lava i le tuugamau, ae peitai, e le i muta ai i le tuugamau le faamoemoe, na e toe soifua manumalo mai le oti ma le tuugamau, o lo matou manumalo faatasi lava lea ma lau afio, ina ua moni lo matou salamo ma faatuatua, o oe o le Atua o lo o soifua pea e faavavau. Tumau atu i lau afio le viiga, le faamanu ma le faaneetaga nei ma aso uma lava e oo i le faavavau, faavavau lava. Ae paga lea le Alii e, e lagona lava lo matou faatauvaa ma lo matou le atoatoa i luma o lau afio le Tama, aua o matou lava o le fotu o le aga masei. Le Tama e, E leai se mea e lilo i lau silafagaati, e matou te lē tau tolaulaauina foi ni o matou sesē ma ni o matou leaga ma agasala e faia pea i ou luma, a o le matou faaoloolomaau. Le Tama e, afai lava ua sala uta, ia tonu pea tai. Se i e alofa mai ma foai mai se loto fou mo i matou, e lagonaina ai pea le salamo ai a matou agasala. Avea pea le toto taua o Iesu Keriso na faamaligiina, se i faamamā ma magalo ai a matou agasala uma lava. Le Tama e, faamanuia mai lau afio i lenei taeao. Faamanuia i le taape ai o ou tagata i tiute ma faiva masani o le aso, o aso taitasi. Faamanuia i le tapuaiga a tama ma tina matutua i maota ma laoa. Faamanuia i a matou fanau i aoaoga, o i latou o le foaga o lalovaoa, o le lumanai o Samoa mo taeao. Faamanuia lau afio i le Malo ma ona taitai, le Ao Mamalu o le Malo ma Sui o le Fono o Sui Tofia. Faamanuia i le Palemia ma lana Kapeneta ma sui usufono o le Palemene. Faamanuia i Faauluuluga o Matagaluega a le Malo ma Kamupani. Faamanuia i Ekalesia ma ona taitai. Faamanuia ia Samoa ma ona tagatanuu. Le Tama e, taitai mai lau afio i lenei aso e manuia ai mea uma matou te faia. Se taimi o matou faalogologo i lou fetalai mai e ala i au Afioga Paia, lauga lau afio e faaaogaina ai le faatauvaa o le auauna, ia tatala la matou faalogo, pe seā lou fetalai mai. O nisi ia o a matou tatalo. Le Alii e, faatasi ai ma tatalo lilo i le loto o le tagata lava ia, ia faia pea lou finagalo, ae aua lava o matou loto. I lou lava suafa mamalu Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua ala atu ai la matou tatalo. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Maua le matua o le lauga mai le tusi sa faitauina, Hosea o le mataupu e 11. Fia faaaogaina se vaega o le fuaiupu e 3 ma le fuaiupu e 4 e fai ma matua o lenei taeao. Faafofoga, ou te toe faitauina. A ua le iloa i latou ona ou faamaloloina o i latou. Na ou tosina i latou i maea a le tagata, o maea alofa lava. Na ou i ai ia te i latou e pei o e sii ae le amo ai o latou aulamu. Na ou tuuina atu foi mea e ai ia te i latou. But they did not know that I healed them. I drew them with gentle cords, with bands of love. And I was to them as those who take the yoke from their neck. I stooped and fed them. O le manatu autu, tusa ai ma le faasinoga a le tusi faitau aso a le Ekalesia i lenei taeao. E soifua pea i moto, e le vaaia e mata, impossible, ae o lo o auai, but involved. O le manatu autu po o le auau ia o mafaufauga faaleagaga o le aufaitau tusi paia o lenei taeao. Ae fai mai foi le au matapō a le atunuu, a viligia le lai, o afā e muliai. A velavela foi le oge, ua tulalata taumafa. O le itu posili ona pogisa, tatou te iloa ai ua lata mai le ao. O uiga ia ma foliga vaaia ia o le siosiomaga ma foafoaga mamana a le Atua, a oo ina aafia ai le soifua ma le ola, ona tutupu ai lea o lagona faaletagata ma fesiligia ai e le tagata pe i ai ea se Atua. O fea o i ai le Atua? A o le uiga lea o le feau taulogologo a le perofeta o Hosea iā Isaraelu. O Hosea, o le perofeta a le Atua. E tulaga ese foi le valaauina ma le faaaogaina o lenei perofeta e le Atua. Na faatonuina e le Atua o Hosea e alu e faiava i le fafine talitane. E le o se valaauina e talia gofie e so o se tagata soifua. Auā o le a faalumaina i le vaai mai a tagata, aemaise ai o le tagata o le Atua, ae ua faiava i le fafine talitane. Ae peitai, o le valaauina o Hosea, o se ata faaalia lea i le va o le Atua ma le nuu na ia osi feagaiga ai. Auā e ui lava i uiga ma amio paaa o le nuu o Isaraelu, ae le i mavae ai le alofa o le Atua. Na alofa mai lava le Atua iā Isaraelu ina ua amata ona osi lana feagaiga ma Aperamo. Na alofa mai lava le Atua iā Isaraelu talu mai lona amataga, a o avea o ia e pei o se tamaitiiti e le i mafai ona fesoasoani o ia iā te ia lava. Ae e leai foi se mea na faia e Isaraelu e tatau ai ona ia maua le alofa lea o le Atua. O le alofa o le Atua o le alofa mutimutivale. O le alofa o le Atua, o le alofa tunoa, grace. Fai mai le tusi o Salamo, e alofa fua mai ma alofa mutimutivale mai pea le Alii. E telegese lona toasa, ae tele pea lona alofa. O le alofa foi o le Atua, e le i faavaea i ni mea lelei ua o tatou faia. Aua o le Atua lava o ia na muai alofa mai, e afua mai i lona uiga alofa ma lona alofa tunoa. E ui lava ina o tatou le usiusitai ma faia pea le agasala, e tumau lona alofa ma lona naunau e toe aumai i tatou ia te ia. O le uiga foi lea o le molimau a le tatou tusi faitau i lenei taeao. Fai mai le faaiuga o le fuaiupu e 3 o le tusi a Hosea, a ua le iloa i latou ona faamaloloina i latou, na ou faamaloloina i latou. But they did not know that I healed them. Ua faatupulaia le tamaoaiga o Isaraelu. Ua faalautetele ona tuaoi. O le vaitaimi lea o le tupu o Ieropoamo o le atalii o Ioasa, na avea ai ma tupu o Isaraelu. 2 Tupu o le mataupu e 14, 23, fuaiupu e 23 e oo i le 28. Fai mai e ui ina faia pea Ieropoamo amio leaga i luma o le Atua, ae le i soloi esea ai e le Atua le igoa o Isaraelu, auā ua alofa mai pea o ia i ona tagata. Ua faafia ona liliu ese tagata mai le Atua. I lenei lava mataupu o le tusi a Hosea, ua sili atu ona iloa ai le onosai ma le tausi feagaiga a le Atua. Auā o le tele lava o le alofa o le Atua i ona tagata, o le tele foi lea o le tatou liliu ese mai ia te ia. Auā o taimi e tele ai o tatou tamaoaiga ma sologa lelei ai lo tatou soifua ma le ola, taimi foi ia e galo ai le tagata le Atua, seiloga foi e feagai le tagata ma faafitauli ma puapuaga o le olaga, ona faatoa manatua lea o le Atua. Ioe, e mu loa le lima tapa i le iofi, auā o le Atua e soifua pea, e le vaaia e mata, ae o lo o auai. Ina ne i galo ia i tatou, e ui ina le vaaia le Atua, ae le o tuulafoaiina i tatou e ia. E tolu la ni manatu tetele, ni manatu taua o le alofa tunoa o le Atua e faatatau i tagata ua liliu ese ma e manaomia le toe foi mai i le Atua. Manatu muamua, o le alofa tunoa o le faapaiaina. There is grace of sanctification. Fai mai le amataga o le fuaiupu e 4, na ou tosina i latou i maea a le tagata, o maea alofa lava. I drew them with gentle cords, with band of love. Pei e foliga mai o le maea e ta, o loo taua, o le manoa foi lea e tuu i le lima o le tamaitiiti, ma taitai ai o ia ma savavali. Ae fai mai le talitonuga a le toatele o le au suesue o le Tusi Paia, fai mai o le gagana lea e faaaoga mai e Hosea i le fuaiupu e 4, pei o se faatusa i le tagata faifaatoaga alofa i lana fagafao. O lona uiga, o le fetalaiga a le Atua, fai mai na ou tosina i latou i mea maea le tagata, o maea alofa lava, ua na o le Atua lava na te faamamaina ma faamagaloina a tatou agasala. Ua tautino e le Atua na ou tosina i latou, I led them. Afai o lena e te faalotolotolua pea, ma e fefe ina ua feagai ma puapuaga, toaga e tatalo i le Atua. Ia faamoemoe ma talitonu pea i lana tautinoga e le tuulafoaiina, e le tuulafoaiina oe. O le alofa tunoa i lana fanau, the grace for his children. Na ou i ai ia te i latou e pei o e sii ae le amo ai o latou aulamu. I was to them as those who take the yoke from their neck. Fetalai, e aveeseina e le Atua le avega mamafa lena tatou te amoina. Fetalai Iesu, ia outou o mai ia te au, o outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, o au foi e malōlō ai outou. Ia outou amoina la'u amo, ma ia outou faaoao ia te au, auā o a'u le agamalū ma le loto maulalo, ona maua lea e outou o le malōlōga mo outou agaga. Auā e ave gofie la'u amo, o la'u avega foi e māmā ia. O le Atua e auai mai, ma ua maea foi ona ia aveese le mamafatū o tatou avega. O le manatu e tolu, o le alofa tunoa, o le tauamiotonuina, the grace of justification. Na ou tuuina atu foi mea e ai ia te i latou. O le faaperetania o le vaega mulimuli lea, na au tuuina atu foi mea e ai ia te i latou. Fai mai, I stooped and fed them. Lona uiga, na faanounou o ia ma tuu atu latou mea, a latou meaai. Na afio mai Iesu ua liu tino tagata mo le togiolaina o tatou agasala. Ua faamaulaloina o ia e ia lava. O le tauamiotonuina o le tagata ua o le tauamiotonuina o le tagata ua le amiotonu, o le amiotonu o Keriso i le faatuatua. E le mai ia i tatou, a o le meaalofa a le Atua. Na ia auina mai ai lona alo pele e toatasi i le lalolagi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia. Samoa e, e matalasi le alofa o le Atua. E soifua pea e le vaaia e mata, ae o lo o auai mai pea. E ui ina liliu ese le tagata mai le Atua, ae le mafai e le Atua ona taofia Lona alofa. O le tele o taimi e valaau ai le Atua, o le tele foi lea o lo tatou liliu ese, peitai, e le fiu le Atua. Ua tiga lona loto, ua faanoanoa, ae tumau pea lona alofa. O lenei alofa na sili ona faaalia iā Iesu Keriso. Na afio mai Iesu e saili i e ua leiloa. Na maliu o ia i luga o le satauro ona o a tatou agasala, ma o lo o valaau mai pea le Atua ia o tatou foi atu ia te Ia. O le faamanatu foi lea mo i tatou, e muamua le alofa o le Atua nai lo tatou galuega. E tausia i tatou e le Atua e pei o se tamā alofa, e le muta lona alofa, e ui ina tatou liliu ese, a o le fesili taua mo i tatou Samoa, po o tatou tali atu ea i lenei alofa? O lo o valaau mai pea le Atua ma le alofa, foi mai ia te au, ou te le i taofia lava lou alofa ia te oe. Ia tatou tali atu i lana valaau i le Salamo ma le faatuatua. E tumau pea le alofa o le Atua e ui i le fouvale o tagata. E alofa le Atua e pei o se matua alofa ma agaalofa i lana fanau. E ui ina le usiusitai tagata, ae le faigofie ona lafoai e le Atua i latou. O le alofa tunoa o le Atua e sili atu nai lo agasala ma le lē faamaoni o tagata, ma e naunau pea o ia ia toe faafoi lana fanau ia te ia, auā o lona alofa e silisili lava lea. Ia manuia ona o Iesu. Amene. Tatou faaiu i le pese 370. 370 le viiga o le Atua. Alofa. Talo faamanuia. Tumau maia lou manuia i luga ia i matou le Tama e. O le manuia ma le filemu o oe le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii, i le ma le mafutaga faifaipea ma lou lava Agaga Paia, ia i luga lea ia i matou ma lenei lalolagi, nei ma aso uma e oo i le faavavau, e faavavau lava. Amene.